since a long time. The new status of residents of expired skilled workers in Japan, set to commence in April 1st this year, unlocks new potential for cooperation by expanding employment opportunities for Nepali nationals in Japan. We are pleased to be selected among 9 countries for this resident system, and we believe that Nepali workers will contribute significantly to the Japanese economy. So without further delay, I would like to request Mr. Ramprasad Gimire, Official Secretary, Ministry of Labour, Employment and Social Security, and His Excellency Mr. Masamichi Saigo, Ambassador of Japan to Nepal, to sign and extend the MOC. My colleagues will facilitate the process. I'd like to invite His Excellency Ambassador Mr. Masamichi Saigo. श्रम रोजगार तथा सामाजिक सुरक्षा मन्त्रालयका निमित्त सचिव रामप्रसाद घिमिरेज्यू, पत्रकार साथीहरू, नेपाल र जापानको बीचमा धेरै लामो समयदेखि घनिष्ठ सम्बन्ध रहँदै आएको छ। दुई देशबीचको जुन प्रकारको घनिष्ठ सम्बन्ध छ, आज यो क्षण नेपाल र जापान बीचको सम्बन्धलाई थप समृद्ध र उचाइमा पुर्याउने हिसाबले ज्यादै महत्त्वपूर्ण छ। जापान नेपाली युवाको लागि एउटा आकर्षक र रुचिपूर्ण गन्तव्य मुलुक हो। लामो समयदेखि नेपाली युवाहरूको रोजगारीका लागि जापान जाने चाहना पनि थियो, अपेक्षा युवाहरूले राखिरहेका थिए र आज एउटा सुखद क्षण प्राप्त भएको छ। जापानले 9वटा देशहरूका दक्ष जनशक्ति कामका लागि लिने निर्णयमा दक्षिण एसियाको एकमात्र मुलुक नेपाल समेत पनि छनौट हुन पुगेको छ। यसका लागि म जापान सरकारलाई हार्दिक धन्यवाद व्यक्त गर्न चाहन्छु। यो काममा अत्यन्तै सकारात्मक पहलकदमीका साथ परिणाम प्राप्त गर्नको लागि भूमिका निर्वाह गर्ने नेपालका लागि जापानका राजदूत महामहिम
मासामिची साहिबलाई म हार्दिक धन्यवाद व्यक्त गर्न चाहन्छु। उहाँले धेरै महत्त्वपूर्ण भूमिका निर्वाह गर्नुभएको छ। नेपालको लागि उहाँले अत्यन्त मिठो प्रेम व्यक्त गर्नुभएको छ र आज दुई देशको बीचमा एमओसीमा हस्ताक्षर सम्पन्न भएको छ। म यो हस्ताक्षर सम्पन्न गर्ने तहसम्म ल्याउनको लागि सहयोग गर्ने महामहिम राज्यज्यू र उहाँको टिम रामप्रसाद घिमिरेज्यू र उहाँको टिमलाई म हार्दिक धन्यवाद व्यक्त गर्न चाहन्छु। हामीले लामो समयदेखि नेपाली श्रमिकहरू सुरक्षित, मर्यादित र पारदर्शी रूपमा वैदेशिक रोजगारीमा जान पाउन् भन्ने मान्यतालाई निरन्तर वकालत गर्दै आएका छौँ, निरन्तर प्रयत्नशील रहँदै आएका छौँ र हामीले जुन ढङ्गले युवाहरू सुरक्षित ढङ्गले, पारदर्शी ढङ्गले, व्यवस्थित ढङ्गले रोजगारीको लागि जापान जान सकुन् मनसायका साथ सरकारको तर्फबाट जापान सरकारलाई नेपाल सरकारको मातहतमा रहने गरी, वैदेशिक रोजगार विभागको मातहतमा रहने गरी एउटा सरकारी संयन्त्र निर्माण गर्ने, त्यो संयन्त्र मार्फत जाने प्रक्रियालाई सुनिश्चित गर्ने प्रस्ताव राखेका थियौँ। जापान सरकारसँग यो विषयमा द्विपक्षीय सहमतिका साथ आज हस्ताक्षर सम्पन्न भएको छ। यसले रोजगारीमा जाने युवाहरूको लागि थप सुरक्षित बनाउनेछ, कम्तीमा ठगिनबाट युवाहरूलाई जोगाउनेछ भन्ने सन्दर्भमा मैले विश्वास लिएको छु र यसै गरी रोजगारी भर्ना प्रक्रिया र फिर्तीलाई व्यवस्थित गर्ने सन्दर्भमा संयुक्त टिमले अझ मसिनो गरी धेरै हिसाबले काम गर्नुपर्ने छ। यो सबै सन्दर्भमा संयुक्त टिमले अझ थप धेरै कार्य गरेर यसलाई छिटोभन्दा छिटो कार्यान्वयन ल्याउने गरी भूमिका निर्वाह गर्नेछ भन्ने मेरो अपेक्षा छ र यसको साथसाथमा महामहिमज्यूको भाषणमा यहाँहरूले सुनिसक्नु भएको छ। नेपाली श्रमिकहरूलाई जापानको कानुनले जापानी नागरिकलाई जुन प्रकारले व्यवहार गर्दछ, जापानका नागरिकहरू सरह नै नेपाली श्रमिकहरूलाई समेत पनि त्यो प्रकारको सुविधा सेवा प्रदान गर्ने गरी जुन ढङ्गले एमओसीमा हस्ताक्षर सम्पन्न भएको छ, यसले नेपालको श्रमिकहरूको सेवा शर्त सुविधा र हकहितलाई प्रत्याभूत गर्ने सन्दर्भमा थप आयाम थपेको छ र मैले समग्रतामा यही विषयमा जोड दिन चाहन्छु कि चाहे जापान जाँदा नेपाली श्रमिकहरूले प्राप्त गर्ने सेवा सुविधाको सन्दर्भ होस्, चाहे जापानमा नेपाली युवाहरूले काम गर्दा प्राप्त गरेको अनुभवलाई देशभित्र भित्राएर नेपाल आउँदा नेपालको समग्र विकासमा भूमिका निर्वाह गर्ने सन्दर्भमा होस्, यो अभियानले अत्यन्तै महत्त्वपूर्ण भूमिका खेल्नेछ। यसले नेपालको समग्र विकास र रेमिटेन्सलाई वृद्धि गर्नको लागि महत्त्वपूर्ण सहयोग पुग्नेछ भन्ने सन्दर्भमा मैले विश्वास लिएको छु। 14वटा क्षेत्रमा दक्ष जनशक्ति लैजाने गरी एमओसी सम्पन्न भएको छ। नेपाल सरकारले वैदेशिक रोजगारीमा जाने जनशक्तिलाई दक्ष बनाउने, सकेसम्म सिपयुक्त दक्ष जनशक्ति निर्यात गर्ने सोचका साथ सिप दिने अभियानलाई एउटा योजनाबद्ध हिसाबले अगाडि बढाउँदैछ। अवश्य जापानलाई आवश्यक पर्ने सिपयुक्त जनशक्ति पर्याप्त उत्पादन गर्ने सन्दर्भमा नेपाल सरकारको तर्फबाट हामीले पर्याप्त ध्यान पुर्याउनेछौँ र आज जुन ढङ्गले दुई देशको बिचमा सहमति भएको छ, मलाई लाग्छ 9वटा देशमध्ये जापानसँग यो ढङ्गले सहमति गर्ने नेपाल सायद दोस्रो देश हो जस्तो लाग्छ। दोस्रो देशको रूपमा हामीले एउटा छोटो अवधिमा अति धेरै मेहनतका साथ हामीले सम्झौता सम्पन्न गरेका छौँ। यसले पनि हाम्रा
गम्भीर प्रयत्नहरू, हाम्रा क्रियाशीलताहरू, हाम्रो संवेदनशील प्रयत्नलाई अपुष्टि गरेको छ र अन्तिममा आजको यो हस्ताक्षरले नेपाल र जापान बीचको सम्बन्धलाई अझ नयाँ आयामबाट माथि उठाउनेछ। नेपाली युवाहरूमा एउटा खुसीको सञ्चार पैदा गर्नेछ। नेपाली युवाहरूलाई सुरक्षित ढङ्गले जाने वातावरण निर्माण गर्नेछ। Honorable Minister of Labour, Employment and Social Security, His Excellency Ambassador of Japan to Nepal, Masamichi Saigo, officials from the Embassy of Japan, friends from media, ladies and gentlemen, good afternoon and namaste. We have gathered here for a special occasion this afternoon to sign the memorandum of cooperation between Nepal and Japan to manage labor migration governance of Nepali workers with the status of residents of specified skilled workers. Today, our strong and long-standing bilateral ties gains renewed momentum in the context of migration governance. Japan has been an attractive destination for Nepalese workers, and the MOC opens up an additional pathway for our workers to engage in decent and productive employment in Japan. Nepalese workers in turn can contribute immensely to the 14 sectors facing skills shortage in Japan. The mutual recognition of the benefits of this cooperation to both nations has helped us reach this MOC in record time. We are confident that an even closer collaboration between the two countries will ensure the successful implementation of the MOC so that the mutual gains of migration are maximized. Our shared priority of minimizing malfeasance in migration management process for the benefit of both the workers and employers provides a strong foundation for the two governments to work together. In this context, we see a very important role of the joint committee that has been established as part of the MOC to identify, discuss and resolve issues related to the implementation of this MOC. On behalf of the Ministry of Labour, Employment and Social Security, I would like to re-emphasize our full commitment to ensure proper implementation of the provisions of this MOC. This includes expeditious establishment of a separate unit within the Department of Foreign Employment that will be in charge of the overall migration process of specified skilled workers as envisioned in this MOC. I would like to extend my sincere gratitude to the delegates of both the countries for the constructive engagement and active contribution to bring the MOC to this stage. I am confident that we will continue to work together with the same spirit of collaboration to bring the MOC to fruition and ensure successful recruitment, employment and repatriation of Nepalese workers with the status of specified skilled workers in Japan. Foreign nationals who possess expertise and skills in industry fields where it is difficult to secure a workforce demand. After the enactment of the law, Japan decided on 9 priority countries, including Nepal, the only country from South Asia, for accepting the skilled workers. The purpose of memorandum of cooperation is to establish a basic framework for information partnership in order to ensure smooth and proper sending and accepting of specified skilled workers. In particular, the elimination of malicious intermediary organizations. In fact, during several meetings between the Honorable Minister Mr. Bister and myself, I strongly acknowledge that we have a concrete consensus view on the elimination of the malicious intermediary organizations
such as goods that collect deposits. The government of Japan and Nepal will take the necessary measures for preventing these kinds of organizations operating in this field. The specified skilled workers will be accepted in 14 industrial fields with a period of stay up to 5 years in total in Japan. Foreign nationals with the status of residence of specified skilled worker must possess skills that require a considerable degree of knowledge or experience